La ventilation des oiseaux est plus complexe que celle des mammifères. En plus des poumons, les oiseaux possèdent 9 sacs aériens qui se prolongent dans l'abdomen, le cou et les ailes. Les poumons des oiseaux ne possèdent pas d'alvéoles. On y trouve plutôt des parabronches qui sont en fait de minuscules tubes parallèles. C'est ici que se font les échanges gazeux entre l'air et le sang. Il faut 2 inspirations et 2 expirations pour que l'air parcourt tout le système respiratoire et retourne à l'extérieur de l'organisme. Lors de l'inspiration, les sacs aériens se dilatent. L'air externe est aspiré dans les sacs postérieurs, tandis que l'air vicié des poumons se dirige dans les sacs antérieurs. Durant l'expiration, les sacs se dégonflent. L'air contenu dans les sacs antérieurs quitte l'organisme, tandis que celui contenu dans les sacs postérieurs est poussé dans les poumons.